Diskretizatsiya i kvantование Memnunım. Ögrenirim, siz de meni kim olğanımı añlarsız. Seni er vaqıt adıñ nedir? Qızlar, mümkün olsa, telefonlarıñıznı, şeyleriñizni, mümkün olsa, siz de bu taraftan yürseñiz de, Anav hanım yerinde qıbırdama. Sen baq, menim aytqanımı vaqtında yapmasañ, soñ işiñ bar. Talebelerimiz, men bu yerde em birinci kurs, em dördünci ğaliba, e, dördüncimi kurslar talebelerini bu latin elifbesini Latin elifbesini menimsemesine bağışlanğan medeniy yarıqlandıruv kurslarına kelgeniñizden çoq memnunım. Dördünci kurs talebeleri menen tanıştı, amma birinci kurs talebelerine özümi tanıtmaq ister edim. Menim adım Emine, soyadım Ganiyeva, men bu fakultette filologiya ilimleri namzeti, dotsent olaraq çalışam. Qırımtatar tilini bugünki dersimni qırımtatar yazısınıñ latin grafikasına keçirüv meselelerine ve qırımtatar grafikasını grafikasını keçkende ögümizde grafikasına keçkende ögümizde turğan problemlernen siznen biraz paylaşmaq ister edim. Yani qırımtatar yazısını latin yazısına keçirüv meseleleri bu ciddiy meselelerdir ve Qırımda em siyasetçiler, em tilciler arasında pek çoq bu mevzunen bağlı davalar, tartışmalar olıp keçe. Bu fakultette çalışqan ocalarnıñ çoqusı, desem yañlışmam, qırımtatar tilini mıtlaqa latin yazısına keçmek kerekligini bildireler, yani fikirlerimiz böyledir. Sebebi Nededir? Ne içün biz bu ciddiy fikirni ögümizge, ğayeni ögümizge qoydıq, yani qırımtatar yazısını mıtlaqa latin yazısına keçirmek kerek ğayesini ögümizge qoydıq? Çünki eki ciddiy sebep bar. Bu bir taraftan lingvistik sebep desem mümkün, yani şimdi biz qullanıp kelgen kirill yazısı qırımtatar tilinde olğan sesler sistemini kerek derecede aks etmey. Yani siz endi, belki birinci kurslar azca, dördünci kurslar ziyadece, yahşı añlaysıñız, çoqsı ve hususan türk gruppası yahşı añlay, tilimizde olğan hususiy ince seslerni, meselâ, dudaqlı ö, ü seslerini kirill yazısında köstergen mahsus işaretler yoq. Bu öz nevbette nege alıp kele? Yani, bu seslerniñ telâffusı bozula, halq tarafından bu sesler keregi kibi aytılmay, telâffuz etilmey. Yani, men sizge lingvistik sebebini añlatmaq isteyim. Ekinci taraftan, bu sozuq seslerniñ telâffuzınen bağlı esas problema, yani ince ö, ü sesleriniñ telâffuzı. Tutuq seslerniñ de telâffuzınen bağlı pek çoq problemler ögümizde tura. Yani tutuq seslerni köstergen, siz bilesiz ki, c, n, ğ, q kibi seslerni köstergen kirill yazısında işaretler eki belginen kösterile. E? Men mında daa kösteririm ögümizdeki slaydlarda. Eki belginen kösterile, yani c degende d ve j, rus elifbesinde olğan işaretler. Bular da, bu seslerniñ telâffuzı da qıyınlıqlar doğura. Mına şimdi çoqsu mekteplerge siz daa, qısmet etse, ameliyat keçmek içün baracaqsıñız, talebelernen körüşeceksiñiz, mekteplilernen körüşeceksiñiz ve olar bazı da endi oca sözüni oca kibi telâffuz ete. Sebebi? Çünki rus elifbesi, rus mekteplerinde oqup keldiler, rus elifbesinde bu birlikte bu işaretni köstergen ses yoq. Yani d bar ve j bar rus elifbesinde, rus telâffuzında. Onıñ içün bizim talebeler de aynı telâffuz etip başladılar. Soñ daa bir sizge meraqlı bir şey aytmaq isteyim. Eglenceli grammatika degen bir kitap azırladıq. Yani eglenceli şekilde balalarğa grammatikanı añlatmaq. Ve maña krossvordlar bar, adet üzre böyle bu kibi kitaplarda krossvordlar bar. Ve krossvordlarda maña telefon açalar, Emine oca, siz pek çoq hatalar yapqansız. Nasıl hatalar? Ebet, biz, müellifler, pek raatsız oldıq bu neden eken dep. Emiş, ğ sesini köstergen Mına bu santraçıqlar ayrı yazılmaq kerek. Yani, ne deyim, ğarp sözünde g ayrı ve mına bu işaret, qattılıq işaret ayrı nede, santraçıqta olmalı eken. Bunı ocalar aytalar. Neden? Çünki añlamaylar. Bu ğ sesi bar ki, o g ve qattılıq işareti bir sesni köstergen bir işaret sayıla. Yani böyle pek çoq problemalar. Bu lingvistik problemalar, lingvistik, amma bu meseleniñ daa içtimaiy-siyasiy sebebi de bardır. Yani latin elifbesine keçsek, bu birinci nevbette biz keniş türk dünyasınen sıqı bağda bulunacaqmız, doğrumı? Yani bizim qomşumız, eñ yaqın, öyle bizge yaqın olğan devletlerden Türkiye. Bizim diasporalarımız, Romaniya, Bolgariya, Bulğaristan ve ilâhre diasporalarımız episi latin yazısını qullanalar. Başqa türk dünyasınıñ vekilleri, üzbekler olsun, başqa azerbaycanlar olsun, olar da endi çoqtan latin yazısını, çeşit şekillerde latin yazısını qullanıp kele. Yani, İçtimaiy ve siyasiy sebebi, ne içün keçmek mıtlaqa kerektir, çünki biz başqa türkiy halqlarnen bağımız daa qaviyleşecek ve bizim tilimizni, Türkiyede maña böyle bizim diasporanıñ bir vekili dedi ki, Emine ocam, eger siz kiril yazısınen yazsañız, mektüpleriñizni, feysbuklarnı, derslikleriñizni çıqarsañız, biz, dedi, Türkiyede de türk tilini bilemiz, qırımtatar tilini ögrenmek içün biz siziñ şu yazılarıñızda muhtacmız. Eger siz kiril yazısına keçseñiz, demek biz de Türkiyede Bizim balalar da türkleşmeycek, amma qırımtatar tilini yahşı da bilecek, ögrenecek ve ilâhre. Yani men sizge eki esas sebebini kösterdim. Birinci, lingvistik taraftan mıtlaqa keçmek kerek, ekinci, bu meseleniñ içtimaiy ve siyasiy sebepleri olğanını kösterdim. Yani siz de mına bu yerde sadece diñleyiciler dersiz, başqa fikirler sizde barmı? Yani Kerekmey ya da yañlıştır bu fikirler. Men bellesem, sizler de menen razısız. Çeşit mına bu içtimaiy nelerde, çeşit Facebook olsun, bilmeyim, başqa nelerde, kontakt olsun, çoq insanlarnen yazışasıñız, doğrumı? Yani dostlarıñız bar, olarnen nasıl yazı qullanasız? Elbette, latin yazısını qullanmağa mecbursıñız. Şu sebepten, men bellesem, bu kurslar teşkil etildi ve bu kurslarda sizge daa yaqın bu şeylerni añlatmağa tırışamız. Elbette, dersimizge keçmekten evel men sizge asıl da elifbe nedir, belki çoqsuñız bunı bilesiz, amma bu Şeyge mıtlaqa siziñ diqqatıñıznı ayırmaq istedik. Elifbe bu belli bir tertipte yerleşken işaretler sırasıdır. E? Bu işaretler neni bildire? Bir de bir tilde olğan seslerni köstere. Doğrumı? Ve e. Şimdi biz kiril yazısını qullanamız, belki, qısmet etse, daa böyle bir yaqın vaqıtta latin yazısını faal qullanacaqmız. Yani, tilimiz bar, onıñ sesleri bar, sozuq sesler, tutuq sesler, olarnı yazıda köstergen bir işaretler sistemi olmaq kerek. Bu işaretler sistemini de elifbe deyler. Çeşit devirlerde, çeşit içtimaiy sebeplerden er bir tilniñ elifbesi deñişe bile. Yani, başqa tillerniñ de elifbeleri deñişe bile, tek qırımtatar yazısı deñişmey. Yani, elifbelerde onıñ içün er bir halqnıñ özüniñ yazı sistemi bar, elifbelerde ariflerniñ sayısı da çeşit türlü ola bile. Meselâ, men bilem, eñ büyük böyle elifbede 72 işaret bar. Eñ küçük elifbede on bir işaret bar. Böyle etip, demek, elifbeler çeşit türlü ola ve elifbeler vaqıt kettikçe deñişe bile. Endi qırımtatar yazısınıñ tarihına bir nazar taşlayıq. Belki sizge endi bellidir. Qırımtatar elifbeleriniñ mına teñiştirme cedvelini men sizge teklif etem. Baqıñız, bu cedvelde körüne ki, 1928 senelerine qadar, keçken asırnıñ, siz bilesiz, endi yigirminci asırnıñ, qırımtatarları nasıl elifbe qullanıp keldiler? Arap elifbesi qullanıp, arap elifbesi temelinde yapılğan elifbeni qullanıp keldiler. Ve 1928 senesine qadar bizim pek çoq em til, em edebiyattan yapılğan şeylerimiz bu yazınen yazılğandır. Men daa bir ne ögge keteyim de, mına bu yerde, mına bizim belli em yazıcı, em tilci deyik, Şevki Bektoreniñ Tatarca sarf, nah adlı mına kitabı, yani latin yazısında yazılğan, amma bu yerde, bunı men daa sizge fonetikadan añlatacaq, bu kitapta bütün qırımtatar tiliniñ em sozuqlar, em tutuqlar sisteması kösterile. Dey ki o, yaza Şevki Bektore, tatarnıñ da, dey, özüne has tili bar ve bu tilniñ qanun-qaideleri bar. Bu kitapnı, dey, bu qaidelerge esaslanıp biz yazamız. Yani mına sizge kösterem ve bu kibi kitaplar pek çoqtır. Amma soñ endi yigirminci seneleri, 24, 25 seneleri pek çoq munaqaşalar, dava ve tartışmalar neticesinde yigirmi altıncı senesi Bakuda büyük türkolojik böyle bir simpozium olıp keçti. Çoq türkiy halqlar bu vekilleri, türkiy halqlarnıñ vekilleri bu simpoziumlarda iştirak ettiler ve qarar alındı, 1900 endi 28-den 39 yıllarına qadar, bu da keçken asırnıñ, qırımtatarları latin yazısına keçtiler. Ve bu on, deyik, on yıl devamında, eger Gasprinskiy adına kütüphanesine siz barsañız, pek çoq yapılğan bizim şeylerimiz, kitaplarımız ve ilâhre şu latin yazısında yapılğandır. Eger kösterip olsam, şimdi bazı bir kitaplar, mına bu yerde köresiñiz, tamam şu seneleri çıqarğan, çıqarılğan bizim dersliklerimiz latin yazısında yazılıp basılğandır. Ve meraqlanğanlar olsa, bu episi şeyler, demek, Gasprinskiy adında adındaki kütüphanemizde. Endi, siz bilesiz, endi 39-ncı senelerden başlap, sovet ükümetiniñ siyaseti şunı ister edi ki, bütün şu devlet çerçivesinde yaşağan bütün türkiy halqlarnı ruslaştırmaq, sovetleştirmek ve onıñ içün siyaset de biraz başqa edi, bütün türkiy halqlarını, yani kirill yazısına keçirmek. Ve olar da bu işni yaptılar, yani bütün şu sovet devletinde yaşağan endi türkiy halqlar 38, 39 seneleri kirill yazısına avuştılar. Bular da, bu yıllarda da pek çoq davalar, tartışmalar edi, amma siyaset böyle edi ve bu devirde endi çıqıp başlağan kitaplarımızda pek çoq sözler, terminler ve ilâhre rus ya da sovet sözlerinen ve terminlernen. Deñiştirildi. Ve bu cedvelni endi soñunace añlatayım. Qırımğa endi 39, yani deportatsiya devrinde, sürgünlik devrinde ve Özbekistanda ve başqa yerlerde yaşağanda biz kiril yazısını qullanıp keldik. Ve bugüngi künde Siz mına derslerde, başqa derslerde qullanğan kiril elifbesi şu yılları qabul etilgen elifbedir. Ve şu men dersniñ başında añlatqan problemler, yani ö, ü sesleri, mına bu tutuq seslerniñ eki işaretnen yazıluvı şu seneleri mına qabul etilgen kiril yazısı edi. Qırımğa qırımtatarlar qaytıp kelgen soñ endi, yani 92 senesi Simferopolde, Aqmescitte büyük böyle bir halqara Konferentsiya toplanıldı ve pek çoq alimler bu yerge keldiler, Qırımğa, fikirlerini, fikirlerinen paylaştılar ve 92 seneleri endi bizim Meclisimiz tarafından, Qurultay tarafından yañı qarar alındı, yani qırımtatarları yazısını kene de deñiştirecek ve latin yazısına keçecekmiz. Ne yazıq ki, bu 92 senesi alınğan qarar olsa, bugün endi 2013 senesiniñ soñu, deyik, endi 21 yıl keçti, 21 yıl keçti, amma daa biz temelli, resmiy olaraq latin yazısına keçmedik. Ne yazıq ki, deyim, ve ümüt etem, mına Tair oca bu teşkil etken kurslarda Qısmet etse, bu latin elifbesine tezce ve epimiz resmiy olaraq keçmege bu kurslar da yardımcı olur degen ümüttemiz. Yani mına böyle bizim elifbemizniñ tarihıdır, bu yıllarnen sıñırlana. Şimdi sizde ebet sual peyda olacaq, nasıl elifbeni biz qullanıp kelemiz endi, yani Qurultaynıñ qararı boyunca Ve çoqusı ocalarımız şimdi derslerde eger latin yazısını qullanğan ocalarımız, mına ögüñizde olğan latin elifbesini qullanıp kelemiz. Eger say baqacaq olsañız, qaç işaret körersiz bu elifbede? Qaç? 29. Neler yetmey bu elifbede? Şimdi biz onı qıyaslarıq. Ne içün mına bu elifbege şimdi qaytmañıznı rica etem. Bugünki alimler arasında, deyik, bizim fakultette çalışqan alimler mıtlaqa keçmek kerekmiz dey ve Qurultay tarafından qabul etilgen elifbenen esasen razımız. Bazı bir problemler bar, bu h Haş ve qattı h seslerinen, onı da soñra men aytırım sizge, añlatarım. Amma alimler arasında, dey, biz razımız keçmege cenkten evel qullanılğan latin elifbesine. Siz sorarsız, barmı bir farqlar cenkten evelki biz qabul etilgen ve qullanğan elifbede Ve bugün endi Qurultay tarafından qullanılğan elifbede, ebet, farqlar siz duyarsız. Farqlar bazı bir işaretlerni kösterilüvinde eken. Yani mına bu cenkten evel qullanılğan elifbe olsa, men böyle qısqaca esas farqlarnı, esas farqlarnı sizge köstermege tırışam. Demek, bugünki elifbede Bu, c sesidir. Men bazı bir seslerni qauslar içinde kiril variantını yazdım. C sesi. Cenkten evel çıqqan, demek, qullanılğan elifbede c sesi böyle işaretnen kösterile edi. Bir qalemni alsam mümkünmi? Yani, aksine, bugünki kündeki ç sesi cenkten evel qullanılğan latin yazısında böyle işaretnen kösterile edi. Ö, şu ince ö, şimdi davalar, tartışmalar sebepçisi olğan bu ö sesi böyle işaretnen kösteriledi. Mına şimdi men sizge bazı bir nelerni kösterecem, cenkten evel çıqqan kene de kitaplarnı. Mında bu işaretler böyle kösteriledi. J sesi işareti başqa, ñ sesiniñ işareti başqa, ğ sesiniñ işaretini men mında simvollarda tapmadım, biraz başqa, ü sesiniñ işareti başqa, i sesiniñ işareti cenkten evel böyle edi. Şimdi sual sizge. Aytıñız, eger biz şimdi bu elifbeniñ, latin elifbesiniñ bu variantını qullansaq, belki kerçekten de alimlerimiz, diger fikirde olğan alimlerimiz doğru ayta, qullanayıq şu cenkten evelki ya da bu variantını qullanayıq? Ne fikirler sizde peyda ola? Bugünki ne sebepten? Türkçege yaqın, e? Yani, elbette, bunı da sizge derler ki, ay, bizni tilimizni türkleştirmek isteysiz ve ilâhre. Türkçege yaqın, bir taraftan türkçege yaqın ve başqa bir türkiy halqlarınıñ latin elifbesine yaqın olğanımız çoq güzel, e? Çünki dünya şimdi pek bizler içün böyle bir keniştir, açıqtır ve bazıda biz, bazıda degil, mına baqıñız, bu kütüphanede oturamız, ne qadar bizge menba bar, doğrumı? Bu menbalar esasen nasıl tilde yazılğan? Türk tilinde, türk türkçe latin elifbesinde. Şimdi biz bu işaretlerni qullanıp başlasaq, biraz başlarımız qarışıp başlaycaq, doğrumı? Bu birinci sebebi. Ekinciden, maddiy tarafı da bar. Yani kompyuterlerde endi epiñizde raat-raat bu işaretlerni siz tapa bilesiz. Amma bu variantını yapmaq içün kene de, bilmeyim, paralar kerek, tehnologiyalar, programmalar kerek. Yani köresiz ki, bu bizge oñaytsız olacaq. Elifbe esasen insanlarğa bir, ne deyim, qolaylıq doğurmaq kerek, aksine degil, qıyınlıq. Biz raat-raat oquycaqmız, raat-raat añlaycaqmız. Şimdi, elbette, mına bu variantı, menim fikrimce ve men bellesem, bizim fakultette çalışqan ocalar içün bu variantı daa güzel, onıñ içün, elbet, Qurultay tarafından qabul etilgen elifbeni biz Biz de qabul etemiz ve o elifbenen qullanmağa, bu kene de şu neler kete, mına menbalar, yani qırımtatar edebiy tilini bütün Qırım üçünci ilmiy konferentsiya qararları, episi köresiz latince yazılğan, latince berilgen şeylerdir. Şimdi dava daa ne hususta kete bugünki alimler arasında, men endi ayttım, bu hafif deyim, yengil h, h sesinde ve qattı h sesinde. Elbette, siz soraycaqsız, ne, nasıl bu bir problemler bu seslernen bağlı? Tilimizde eki türlü bu sesler bar. Yani bu teren til artı h sesi, meselâ, hasta degende, ve hafif h sesi, meselâ, bahar degende, bahar degende, saa degende. Ve cenkten evel dediler ki, böyle kirill yazısına keçkende, dediler ki, bu ses, h sesi, yani hafif h sesi pek yengil aytıla, Ve bazı da, bazı şivelerimizde o asıl da telâffuz etilmey, yani saa, baar kibi. Onıñ içün bunı yazmayıq, bunı qullanmayıq dediler de, ve bir sıra bugüngi imlâmızda peyda olğan çubarlıqlar bu problemanen bağlıdır. Yani siz luğatlarda şimdi sözlüklerde köresiz, birisinde yazılğan kitaplarda bahar, birisinde baar. Birisinde, meselâ, bahar qoydı, birisinde baar qoydı. Bir, bir kitapta aq, uquq manasında, birisinde ise haq, uquq manasında, manasında degil, şeklinde yazılğan. Yani, elbette, bu, bu şeyler bizim imlâmızğa büyük zarar ketirdi. Yani, bu h sesini tüşürilip qalğanı bizim Bugünki imlâmızğa pek büyük zararlar ketirdi. Ve çoqusı sözlerni, mına bizim professor İsmail oca aytqan kibi, başqa tillerniñ, eger etimolojik, başqa bir entsiklopedik sözlüklerinde siz bir sözniñ yazılışını qıdırsañız, eger, meselâ, aq, huquq manasında, aq-uquqlarımız, aq sözüni, meselâ, etimologiyasını qıdıracaq olsañız, siz tapmazsıñız. Çünki aq yazılmaz, haq şeklinde yazılır ve tek haq sözüni qıdırsañız ve büyük hatalar bonen peyda ola. Deyler, yoq bu sözler, olmadı bu sözlüklerde, olmadı eski luğatlarda, çünki biz olarnı yañlış. Ve yañlış telâffuz etemiz. Ebet, olarnı bazıda bir şeyni daa siziñ, bir şeyge siziñ diqqatıñıznı celp etmek isteyim. Bala, yazuv normaları bar. Yazuv, bu orfografiya normaları deyler ve telâffuz normaları bar. Orfoepik normalar bar. Bunı bazı bir, ne yazıq ki, alimlerimiz bile añlamay. Aytılışta çeşit türlü telâffuz olmaq mümkün, doğrumı? Çünki bizim halqımız şivelernen zengin. Çeşit şiveler bar, çeşit lehçeler bar tilimizde ve aytılış normaları edebiy tilniñ eger bir olsa, şivelerde çeşit türlü telâffuzlar olmaq mümkün, amma yazılış normaları Olar başqa olmaq kerek ve bir olmaq kerek, er kim içün bu qanun olmaq kerek. Onıñ içün, elbette, kimdir aytmaz köy, meselâ, sözüni, aytsın köy sözüni, amma yazuvda mıtlaqa bir sistem olmaq kerek ve yazuv normaları mıtlaqa bir olmaq kerek, qırımtatar tiliniñ edebiy yazuv normaları. Onıñ içün, elbet, bazı şivelerde, bazı insanlar tarafından bu yengil h sesi, hafif ses, keregi kibi telâffuz etilmey, bazıda asıl da tüşip, tüşürilip qaldırıla bu ses, amma yazıda mıtlaqa yazmaq şarttır. Şimdi, ebet, Tair oca, bilmeyim, berecek şimdimi ya da soñmı, fakultetimizde çalışqan ocalar tarafından qırımtatar yazısını latin yazısına keçirüv bir orfografiya qaideleri, imlâ qaideleri işlep çıqarıldı ve pek çoq davalar ve tartışmalardan, mına İsmail oca meni ale daa söge, çünki men de bu İmlâ qaideleriniñ müellifleri sırasında biz böyle bir qaide qaldırdıq, bugüngi künde eki eki çeşit yazuv da mına bu keçüv devrinde doğru dep sayılsın dep aldıq, amma o tek leyha edi muzakere içün, Belki, daa bir kere biz toplarıq bu iş gruppasını ve başqa bir qarar alırıq, amma bugünki künde biz, meselâ, bahar ve baar eger yazılsa, latin elifbesine keçken soñ, bu devirde doğru eki variantı da doğru dep tanılsın degen qarar aldıq. Amma aytsam sizge, mına, meselâ, professor İsmail Kerimov buna kesen-kes qarşıdır, dey ki, bir şekilde yazılsın, baar, bahar şeklinde ve bu şekilde balalar alışsın, ögrensin bu şekilde yazmağa. Aytam da, bu bir leyha edi, muzakereler içün, to est eto proyekt dlâ obsujdeniya был. Onıñ içün belki bu iş gruppası daa qararını deñiştirip, soñki variantı çıqsa bu imlâ qaidelerini, bu fikrimiz daa deñişer. Yani mına bu Şimdi latin yazısınıñ, latin yazısına, bugünki latin yazısına qarşı çıqqanlarnıñ arasında olğan muzakereler bu eki sesni da, eki sesniñ yazılışınen ve qullanmasınen bağlıdır. Çünki siz eger diqqat etseñiz, Qurultay tarafından qabul etilgen elifbede tek bir ses kösterilgen. Yani bir işaret kösterilgen, mına bu işarettir. Mına bu işarettir. Ve deyler ki, nasıl etip bir bir işaret eki farqlı seslerni kösterecek. Yani, baqıñız, haber degende, bu teren til artı, h sesidir, doğrumı? Baar degende, bu başqa bir sestir, hafif sestir. Amma Ne ayta bilem men bu hususta özümiñ fikrimi. Dünya tilleriniñ epsinde elifbeler tilde olğan epsi seslerni, epsi seslerni kösterip olamay. Tilde, ne deyim sizge, pek çoq ses variantları ola. Men sizge daa fonetika derslerinde bunı añlatacam. Pek çoq ses variantları. Olarnıñ epsini yazıda kösterecek kösterecek olsaq, ebet, elifbeniñ işaretleri pek çoq olacaq. 77 olmaq mümkün, 80 olmaq mümkün, 90 olmaq mümkün. Onıñ içün bazıda yazıda epsi ses variantları kösterilmey. Esas variantlar kösterile ve belki men de tarafdarım bu eki işaretniñ olması, yani em h olsun, cenkteki kibi, cenkten evel olğan kibi, em h olğanınıñ men tarafdarım. Amma bugün eger bu dava tartışmalarnı. biz öyle de keçmemiz. 21 yıl keçti dedim, e, qarar alındı, daa resmiy olaraq keçmedi. Daa bu tartışmalar 20 yıl devam etse, biz öyle de keçip olamamız. Onıñ içün menim fikrim, bu şahsiy fikrim, bugünki künde Qurultay qabul ettimi bu elifbeni, Şu elifbege keçeyik resmiy olaraq, şu elifbeni yazıp qullanayıq, amma yarın üstün zaman kösterir, belki soñ kene de bir simpoziummı, konferentsiya toplanır ve bu sesni de kirseterik. Çünki şimdi bu kene de davalarnı sozacaq olsaq, biz öyle de latin yazısına keçmemiz. Elbette, eki h olsa daa güzel. Amma o vaqıt qabul etilmedi bu. Kene de, belki Türkiye türkçesine yaqın olmaq sebebinden ve ilâhre sebeplerden 2H qabul olunmadı. Amma siz filolog olaraq, siz, siz bunı añnañız ki, meselâ, tilcige bu eki sesni ayırmaq qolay. Men bilem, haber, teren til artı, men haşnı yazarım. Doğrumı? Amma sade halqqa, mına latin elifbesine keçsek, men bellesem, bugünki künde bir işaret de yeterlidir. Yani em qattı h içün, em hafif h içün bir işaret olsa, sade böyle filologiyanen oğraşmağan, tilci olmağan insanlarğa daa yengil. Olar tüşünmeyip er yerde h. Amma telâffuz tarafından Meselâ, Abdüleziz ocamız, ürmetli ocamız dey, nasıl telâffuz etilecek, bu tilni kene de bozacaq ve ilâhre. Telâffuz tarafından olarnı ayırmaq içün orfoepik normalar işlep çıqarmaq kerek, yani telâffuz normaları ve bir sıra sözlerni köstermek kerek ki, bu sözlerde haş sesi şu qattı h sesini köstere ve böyle de telâffuz etile. Aqlıñızda olsa, men bilmeyim, men mektepte oquğanda rus dersliklerinde böyle çetinde, derslikniñ çetinde yazılı edi, bazı bir sözlerni nasıl telâffuz etilecek, kaşne degil de, kaşne kibi. Bilmeyim, şimdi barmı rus dersliklerinde, mektep dersliklerinde öyle şeyler, amma öyle edi. Biz de öyle bir şeyler yapa bilemiz. Yani, şimdi bir haş sesi olsun, Yengil ses olsun, hafif h sesi olsun, amma onı em qattı h, em bu hafif h-ni köstergende nasıl sözlerde qattı h, nasıl sözlerde ise böyle hafif h yazılacağını ve telâffuz etilecegini biz köstere bilemiz. Yani öyle çezmek mümkün, men, menim fikrimce, bu meseleni. Amma şimdi yoq, keçmeymiz, ekinci h-ni Kirsetmegence desek, daa 50 yıl peki latin elifbesine keçip olmamız. Bu menim fikirim ve sizde başqa bir farqlı teklifler ya da fikirler olsa, siz de bildire bilesiñiz, fikirleriñizni ayta bilesiñiz, eger razı olmasañız menim fikirlernen. Barmı siziñ bir özüñizniñ fikirleriñiz bu mevzunen? Bütün aytqan şeylerimnen razısızmı ya da yoq? Razımız, e? Şimdiki kene de latin yazısına keçüv meselelerinden bir böyle ciddiy problemalar, ciddiy munaqaşalar çıqarğan eki sesimiz bar. Bu da ö ve ü sesleridir. Ö, ü seslerini köstergen kiril yazısında ayrı işaretler yoq. Doğrumı? Biz olarnı nasıl, dördünci kurslar maña yardım etti. Meselâ, ö sesini şimdiki kiril elifbesinde nasıl biz köstere bilemiz? Ya o, ya da yo ariflerinen. Mına bu yerde Men bazı bir şeylerni endi körem, yani qıyaslaylar, mına bu qullanma siziñ eliñizde bar da, qıyaslana, yani latin yazısı ve kiril yazısı arasında olğan farqlar qıyaslana. Mına bu ö sesini köstergen, şimdi kiril elifbesinde em o işareti qullanıla, em yo işareti qullanıla. Ne vaqıt? Meselâ, Köy sözüni siz kirilce yazsañız, nasıl yazasız şimdi? K, O, Y. Alayıq, meselâ, çöl sözüni yazğanda, yo arifi nasıl ses köstere anda? Ö sesini köstere. Yo degil. Ses ve arif arasında farq bar, balalar. Ses, bu bizim eşitkenimiz ve telâffuz etkenimiz, arif ise, bu yazğanımız, körgenimiz, oquğanımız. Doğrumı? Mına köresiz, çöl sözünde de ö sesi, köy sözünde de ö sesi. Amma kirill yazısında olar farqlı-farqlı işaretlernen kösterile. Problema bunda. Bala, mektep balası bularnı köremi? Köy de, köy yazğanda da, meselâ, soba yazğanda da aynı o ses, o ariflerni köre. O ariflerni köre. Yorğan yazğanda yo arifi y o sesini köstere, qalın sesini. Çöl yazğanda ince sesini. Bala onıñ farqına barmay. Onıñ içün de mıtlaqa Bu seslerni, bu bizim hususiy seslerimiz, spetsifik sesler, olarnı yazıda köstergen mahsus işaretler olmaq kerek edi. Ö sesi barmı? Onıñ işareti. Ü sesi barmı? Onıñ işareti. Onıñ içün de latin yazısına keçkende endi köy, ömür, körmek, köpür, ögrenmek, gül, kürek kibi sözlerde mıtlaqa Bu sesler endi öz işaretlerine yazılmalı. Ne yazıq ki, kene de bizim opponentlerimiz, bizge bu meselelerge qarşı çıqqan ocalar, alimler bu sözlerde teklif eteler, yani o işaretini yazmaq. Siz sorarsız, ne sebepten? Nasıl añlatalar olar bu fikirni? Olar ne deyler? Qırımtatarları endi çoqtan bu seslerni ince böyle telâffuz etmeyler. Çoqusı endi köy dey, ömür dey, körmek dey, köpür dey ve ilâhre. Ebet, bar öyle telâffuzlar ve çoq. Bu telâffuznıñ sebebini men sizge añlattım. Bir taraftan, bu Qullanıp kelgen, endi çoq yıllar devamında, yarım asırdan çoq devamında qullanıp kelingen kirill elifbesinde bu seslerni köstergen mahsus işaretler yoq edi. Bala körmey, körmey telâffuz etmey, doğrumı? Televideniyanı baqıñız, ne deyler? Dört, saat dörtte deyler. Doğrumı bu telâffuz? Siz nasıl telâffuz etesiz? Dört deysiz. Ya da, asıl da bu meselege qaytacam, meselâ, öz fikirlerini bildirdiler. Öz sözüni. Ne yaptılar? O, yazıp tahta kerekmi dedim. Demek, o sesi, z sesi kete ve yımşaqlıq işareti kete. Doğrumı? Latin yazısına biz keçsek, nasıl yazacaqmız bunı? Öz şeklinde ve böyle de telâffuz etecekmiz. Çünki, yani bu yımşaqlıq işareti qayda qaldı ve nege kerek edi o? Ve ne sebepten asıl kirsetildi o yımşaqlıq işareti böyle sözlerniñ tertibinde? Cenkten evel latin yazısından kirill yazısına keçkende, mına bu seslerni köstermediler de, yani kirsetmediler mahsus işaretler, amma onı az buçuq olsa da saqlap qalmaq içün, dediler, yımşaqlıq işareti bu sözlerde olmaq kerek. Yani, öz degende, bu yımşaqlıq işareti z-nı yımşaqlığını degil de, ö-nı biraz yımşaq aytmasını köstermek kerek edi. Amma bala ne köre? O işaretini köre, Z işaretini köre ve yımşaqlıq işaretini, ve endi balalar, ve endi neler, televeduşçiylerimiz episi başladı özü, Bugün Bağçasarayda böyle-böyle tedbir keçirilecek. Eşitesiñ böyle telâffuzlar? Amma bugün öz degen telâffuz doğrumı? Yoq, çünki z bizde, n bizde asıl tutuq sesler rus tilindeki kibi yımşaq olmaz, balalar. Olar olmaq kerek öz, bugün kibi telâffuz etilmek kerek. Endi latin yazısına keçsek, latin yazısına, bu şeyler endi, köresiz, bu problemalarnı biz çezerik. Aytmayıq, biz, sen aytqan kibi, türkçege yaqın olacaq, bizni qabaatlaylar. Siz tilimizni türkleştirmek isteysiz. Biz türkler kibi öyle ince telâffuz etmeymiz, öyle yımşaq, meselâ, köy demeymiz türkler kibi. Aytmaymız ebet. Biz telâffuz etken ö, ü sesleri biraz art sıra, biraz qalıncadır. Yani bunı ta endi cenkten evelki çıqqan neşirlerimizde de belli Samoyloviç kibi alimler bunı köstere, dey ki, v krımskotatarskom yazıke eti zvuki, mâgkiy ö, ü, proiznositsa kak bolее zadniye, dey, biraz endi qalınca telâffuz etile. No etot vopros trebuet otdelnogo izuçeniya, dey. Bizim opponentlerimiz bunı dey, ana ta Samoyloviç aytqan edi, bizde böyle sesler yoq, biz olarnı telâffuz etmeymiz. Yoq. Aselet, alıp baqsañız, Samoyloviç Opıt kratkой krımskotatarskoy grammatiki, ğaliba yirmi birmi, yirminci saifelerinde anda yazılğan. Biraz qalınca telâffuz ete qırımtatarlar, amma bu mesele daa teren ögrenilmeli. Bazı bir şivelerde qalınca aytıla. Soñki aytacaq sizge şeylerim, bu sistemanı bozsaq, demek, oldı. Nasıl siz añlatacağız, oca olaraq, ve nelerini añlatacağız? Baqıñız, mına, qolum tuzluq. Ve daa bir şeyge qaytmaq isteyim. Yoq, bu degildir. Mına bu şeyge, balalar içün, baqıñız. Elifbe sözüniñ, yani tarihı, bu latin elifbesine keçmege Azırlanamız, yani ana-baba sözlerini baba anağa köstere. Yani mına bu, yani bu latin elifbesine keçkende ariflerniñ çeşitleri, büyük ve küçük. Şu devamı niçün ketmey? Allah, bunda degil ğaliba. Yoq, tapıp olamayım sizge daa bir şeyler kösterecek edim. Bardır mı eken belki. Şunda. Ah, yoq, bala, bağışlañız, mına, daa sizni vaqtıñıznı alacam, bu yerde degil o. Şimdi almağanım da, sizge mahsus bir nelerni kösterecek olam. Aldı. Yani cenkten evel çıqqan bir nemiz bar edi. Kitaplarımız. Ve anda latin yazısını, mına bu bizim opponentlerge aytacaq, latin yazısı, böcek, böcek sözüni tapıp olamayıq. Belki siz köredirsiz. Eh, yoqtır ya. Aselet, sizge skaner yapıp azırladım da köstermek içün. Qayda qoydım? Yoq, anda başqa planlarım edi. Ne de olsa, tapmayım ğaliba. Ne yazıq. Böcekler, böcek sözü. Tair oca, nasıl tapayım men onı? Bizge deyler ki, otuzıncı yılları biz qullanmay edik şu ö, ü seslerini faal. Men aselet skanerden çıqardım, bu yerde körmeyim, işte, zarar ketirgen, Qırım ösümliklerine zarar ketirgen aşeratlarğa bağışlanğan broşüralarnı skaner yaptım. Şu broşüralarda raat-raat ö sesi, ü sesi, büyük, böcek kibi sözlerde qullanılğanını sizge isbat etecek edim. Faqat men sizge aytqan şey, cenkten evelki elifbemizde ö sesi, men köstergen işaretnen, e, belçigi bar ö, ve ü sesi başqa kösteriledi, amma bu nelerde, bu. basılğan broşüralarda raat-raat ö, ü sesleri qullana edi, qullanıla edi. Onıñ içün sizge eger öyle bir şeyler aytsalar, azır oluñız, professional, mantıqiy bir cevap bermege. Sağ oluñız. Sualleriñiz dülber, köresiz, dülber, mına, dülber, bu ü sesidir. Raat-raat bir şeyler qullanıla edi. Mına, baqıñız, balalar. Ösümlik yazılğan, köresiñmi? Ösümlik, yani osümlik degil, şimdiki olğan şeyler degil. Tögerek, mına böyle. A, tögerek, mına bu şeyler qullanıla edi. Yahşı, ne de olsa tamır. Ya balalar? Balalar da aynı. Gel, bir de qalsın.